Bangc wuov biouv nzueic nyei ziangh hoc, biouv ginv ziouc mbuo liouh gaeqv. Aengx gox daaih biouv biouh nor, mv faix mv maaih, mbuo oix gaeqv yaac mv maaih. Hnangv jiex gorngv taux wuov mbuo leiz-baaix horqc jauv, ih zanc wuov nor hoc nor yie hiuv deix mv hiuv deix se yie buatc gorngv jienv nyei. Yie za'hec hnangv hnoi yie mbiaauc jienv biaav nor, yie nziex maaih ganh dauh caux daaih njaaux hnangv. Aengx nziex heuc wuov hnoi biouv biouh mbuo gaeqv oix nzaaux yaac mv maaih dorngx nzaaux. Mv baac mbuo gorngv Tin-Hungh nyei jauv nor, corc maaih dauh caux daaih njaaux nyei, mv zuqc nzaaux. Se mbuox mbuo gorngv yie gox, nduov baengc camv jienv mingh. Nor hnangv hnoi mbuo buatc yie nduov mv faaux naaiv daaih gorngv waac nor, sienx gorngv naaic mingh bueix muoz nyei. Hnangv nor nor mbuo bangc maaih hnyouv lunx naaiv, oix mbuo buatc hiuv nor, bangc ninh corc haiz gorngv duqv deix nyei naaiv. Mbuo bangc ih zanc nor mbuo za'naaic nduov bieqc mbuo nyei zunh doz oc. Ih hnoi mbuo nyei zunh doz waac nor, ei jienv nduov, weiv mbuo, za'naaic mbuo mborqv njiec naaiv se gorngv ganh nyungc dien mv baac mbuo nyei mienh waac mv guangc, yie aengx jaa yie hnamv taux gorngv jienv mbuo oc, mbuo duqv bungx nqoi yiem leiz-latc mi'aqv nor, yie yaac longc ganh joux mv baac daaih dongh nor eix leiz oc, nduov, mbuo freedom from religion, yiem leiz-latc nyei jauv fai law nyei jauv, we have depart from the law. Yie mbuo duqv biaux nqoi leiz-latc. Ih hnoi yie mbuo biaux duqv leiz-latc mi'aqv. Weic zuqc mv norm hlaax Yesu cuotv seix nyei hlaax, Yesu dorh nyungc-nyungc siang bun mbuo. Mbuo za'naaic borqv jienv norm, dongh norm hlaax yaac benx mbuo nyei nqa'haav norm leiz-baaix norm hnyangx, biux norm hnyangx yaac benx norm leiz-baaix mi'aqv. Nor mbuo se hoqc taux deix loz nyei guangc nqoi, mbuo zipv siang nyei bieqc daaih. Mbuo za'naaic longc norm dongh dauh gorngv, mbuo duqv bungx nqoi yiem loz-hnyangx naaic duqv nyei. Mbuo duqv bungx nqoi yiem leiz-latc ga'ndiev mi'aqv fai mbuo mienh waac heuc zong-zei nor wuov oc. Ih hnoi mbuo sienx Yesu mv zeiz zong-zei nyei, mv zeiz yiem leiz-latc. Mbuo longc Yesu zoux Ziouv. Zien-zien ih hnoi nyei doz nor mbuo gorngv gauh hec nor mbuo gorngv Yesu hlang jiex nor yaac gorngv duqv nyei. Mv baac mbuo longc mv joux gorngv taux mbuo biaux ndutv leiz-latc mi'aqv, mbuo mv longc loz-leiz aqv. Hnangv nor ih hnoi mbuo hoqc mv diuh jauv se maaih Ging-Sou dengv jienv mbuo se mbuo gorngv wuov buonv se yiem Hipv^lu Sou da'8 zaang da'6 taux da'8. Aengx gauh camv ih hnoi mbuo hoqc naaiv, yie mbuo free from religion fai law. Mv norm law naaiv se, mv norm leiz-latc naaiv se gorngv taux mv zeiz ih hnoi mbuo yiem nyei deic-bung leiz-latc, gorngv taux mbuo nyei njoux maengc fai mbuo yiem nyei leiz-latc. Loz-hnoi mbuo zaangc mienv naaiv se ei leiz, ei jienv leiz zoux duqv. Ih hnoi mbuo mv zeiz ei leiz zoux. Ih hnoi mbuo buoqc zaangc, mbuo zungv bieqc hnyouv gorngv ih hnoi mbuo buoqc zaangc Ziouv se Yesu. Yesu daaih cuotv seix, Tin-Hungh bun ndoqc Dorn daaih cuotv seix daaih bun mbuo ei Yesu, mbuo duqv njoux. Ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv se maaih naaiv i buo kang, yietc zungv bieqc hnyouv naaiv ndaangc dangv. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv naaiv nor, zungv zuqc mingh ndongc naaic go oc. Da'yietv se mbuo gorngv taux leiz-latc nyei ziangh hoc jiex mi'aqv. Mbuo gorngv taux loz-hnyangx wuov, mbuo nyei loz-leiz gunv jienv mbuo fai mbuo nyei loz-hnyouv wuov zungv jiex mi'aqv. Da'nyeic norm se mbuo sienx Tin-Hungh nyei, se maiv zeiz leiz-latc, se mv zeiz zong-zei. Hnangv janx gorngv taux religion, hnangv Janx-Taiv waac gorngv, wuov, ศาสนา. Yie mbuo sienx Yesu mv zeiz heuc ศาสนา. Yie mbuo gorngv ศาสนา, Yesu yaac duqv nyei, mv baac mv zeiz nduov ศาสนา religion wuov nyungc. Ih hnoi mbuo gorngv taux naaic oc. Da'faam mbuo hoqc taux ih hnoi mbuo sienx Yesu, Yesu hlo jiex, hlang jiex, wuov dauh mbuo ei ninh nyei leiz, se mv zeiz ei loz-leiz. Mbuo mingh zoux leiz-baaix se mv zeiz zoux leiz. Yietc zungv zipv naaiv oc. Mbuo mingh zoux leiz-baaix naaic mv zeiz mingh zoux leiz. Zoux leiz, leiz se mbuo ei jienv leiz, beiv hungh jaa nyei leiz maaih douh siqv, maaih douh yangh, douh maeng. Douh maeng nor, jiex duqv nyei, douh yangh mbuo jiex deix mv baac sin sui gorx, yaac gamh nziex gorx, douh siqv nor maiv leiz jiex yietc aac. Beiv hnangv stop sign, hungh jaa nyei leiz gorngv meih taux naaic zuqc dingh, mv baac meih yaac mv dingh, naaic meih yaac dorngc leiz mi'aqv. Mbuo gorngv taux norm leiz naaiv, mbuo ei mbuo loz-hnoi mbuo yangh loz-leiz nor, mbuo zuqc ei loz-leiz zoux. Oix zuqc ei jienv loz-leiz gec naaiv gec wuov, gec nziaaux, gec norqc meix, gec naang, ginc ziex nyungc oc. Mbuo ei jienv naaic leiz zoux mv baac zien Ziouv mv zeiz dongh naaic. Ih hnoi mbuo gorngv taux mbuo mv zeiz ei jienv deix leiz-latc zoux duqv njoux. Ih hnoi mbuo gorngv taux mbuo ei Yesu, se mbuo mingh zoux leiz-baaix se buoqc zaangc Zaangc Diex. Yie haiz mbuo, yie gorngv jiex camv nyei mv baac tov tengx jienv meih jangx taux gorngv, mbuo mingh zoux leiz-baaix mv zeiz zoux leiz oc. Mv mingh yaac haiz mbuo zoux guenx seix mv zeiz hnangv nor. Mv mingh yaac mbuo nyei leiz gorngv oix zuqc zoux leiz-baaix, mv zeiz diuc leiz. Mbuo mingh zoux leiz-baaix mbuo buoqc zaangc. Buoqc zaangc naaic hnangv nor, meih yiem bieqc hnyouv mv bei yie hiuv duqv gorngv buoqc zaangc nor, mbuo hnangv nor gorngv mbuo mienh waac nor gorngv hnangv jaax, mbuo mienh waac nor mv maaih, hnangv jaax nipc ging nor wuov, nipc ging wuov, สมาธิ nor, Janx-Taiv waac, Janx-Laauv waac fai zueiz jienv nziec nzingx sekv nziec nyei, longc hnyouv muangx buoqc zaangc. Ninh paaiv nyei waac wuov heuc buoqc zaangc wuov, heuc nipc ging nor mbuo mienh waac. Naaiv janx waac สมาธิ fai, mv fai wuov nziec nzingx nyei hnyouv naaic ninh buoqc zaangc. Mv zeiz ninh ei jienv leiz. Aav dangh wuov dorh mbuo baaux nzung souv jiex baaux, aav dangh zueiz jiex baaux. Mv norm leiz-baaix gaux gaux koi leiz-baaix ndaangc norm mbuo naaic baaux diuh nzung liuz daaih koi leiz-baaix mbuo naaic mv ei leiz, mv zeiz nyungc leiz nyei aqv. Zoux leiz-baaix naaic koi ndaangc deix, baaux ndaangc deix hnangv nor yaac duqv nyei. Yie mbuo longc hnyouv buoqc zaangc Zaangc Diex. Ih hnoi yie mbuo loz-leiz jiex nzengc mi'aqv. Yie mbuo mv zuqc longc deix loz-leiz daaih gunv jienv yie mbuo. Yie mbuo kungx longc ziepc zuoqv nyei hnyouv baaix zaangc nipc ging. Mbuo mienh waac mv maaih, mv maaih mbuo maaih joux, joux waac hnangv jaax gorngv deix mbuo yangh loz-leiz mbuo nor gorngv nipc ging nor, mv baac mbuo mienh waac mv maaih naaic nipc ging joux waac. Daaih nziec nzingx naaic hnangv oc. Daaih nziec nzingx hnyouv, ziepc zuoqv hnyouv, nipc ging, nipc ging nyei hnyouv hnangv. Ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv naaic se hnangv nor. Gorngv maaih maaih mienh waac nor se tengx jienv gorngv mbuo nyei lorqc. Gorngv taux สมาธิ joux waac, Janx-Taiv waac maaih nyei. Orqc, mbuo buoqc zaangc sekv nziec nyei zaangc zipv Ziouv daaih. Hnangv yie gorngv nor, yie mbuo jiex zoux nyei leiz-baaix nor, yie cuotv liuz yie mv zeiz gengh wuov jienv cong nor, yie yaac mv yangh doqc mv ndau mv leiz wuov, weic zuqc mv hitv naaiv mbuo buoqc zaangc jienv nyei. Mbuo yaac mv gorngv waac caux ganh dauh, maaih hnyouv mbuo liouh njiec, weic zuqc ninh hitv naaiv mbuo buoqc zaangc jienv nyei. Mbuo yaac mv gorngv waac, mbuo yaac mv yangh dongz. Yangh dongz se gengh jienv nyei dorngx, mbuo gorngv mv sienx oc. Weic zuqc mbuo buoqc zaangc jienv nyei, mbuo yaac mv zeiz gorngv ninh mbuo zoux leiz-baaix mbuo souv ndau gorngv dangh waac duqv nyei, mv haih hnangv nor nyei. Ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv naaic, mbuo yangh loz-leiz nor mingh zoux leiz-baaix naaic mv zeiz zoux leiz. Mbuo gorngv zoux leiz se ei yietv zueih yietv zueih nyeic, daux gaux liuz baaux nzung, maaih dauh gorngv zingh ginx, maaih dauh zunh doz nqa'haav gorngv leiz-baaix naaic se ei nyungc leiz zeiz nyei. Mv baac mv zeiz gorngv yie mbuo mingh naaic, maaih deix zoux zorqv gu'nguaaz jangx jienv biorngh aqv. Wuov ndau sipv mienv, ong, yie wuov sipv wuonh hnoi mbuo mingh gaeqv zaangh gaeqv miev lorqc, dangh ninh sipv ziangx miev mbuo ziouc daaih zouv nyanc nor, haiz mv zeiz hnangv nor. Mbuo ganh gorqv-zeic laanh mi'aqv, zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, maaih sekv nziec nyei hnyouv buoqc zaangc Ziouv. Mbuo hnangv nor, mbuo yangh loz-leiz naaic hnangv nor, siang-leiz naaic hnangv nor. Ih hnoi mbuo buatc deix naaic liuz, mbuo mangc wuov dongh mbuo zuqc doqc wuov. Mbuo buatc naaiv sou gorngv jienv mengh nyei 13 naaiv oc. Yietc zungv mangc wuov sou, gorngv mangc sou fai mangc wuov jiex se ninh yietc duqv nyei. Mbuo jiez gorn wuov waac mbuo gorngv naaiv. Hipv^lu Sou 8 zaang 13 yiemc gorngv Tin-Hungh gorngv taux siang-ngaengc waac ziouc bun daauh nzunc nyei ngaengc waac jiex mi'aqv. Naaiv nyungc, haaix nyungc jiex ziangh hoc yaac loz, maiv lauh ziouc zuqc nzengc aqv. Mbuo gorngv taux loz-leiz, leiz-latc, mv fai loz-hnyangx, haaix nyungc jiex nor, Tin-Hungh gorngv haaix nyungc jiex nor, nyungc jiex mi'aqv. Loz-leiz-latc, mbuo ei loz-leiz-latc nor, aav dangh mbuo buatc camv jienv mingh oc. Mbuo ei loz-leiz-latc nor, mbuo zuqc maaih mienh daaih tengx mbuo fu-sux, dorh mbuo fu-sux hnangv jangx mbuo gorngv zorqv gu'nguaaz jangx jienv biorngh aqv, mbuo nda-sou eix zoux hnyouv yaac duqv nyei. Mbuo gorngv ih hnoi mbuo sipv mienv, sipv jienv mienv naaiv mbuo zoux hnyouv yaac zoux aqv, mbuo sueih binc zoux, sueih binc eix. Mv baac sueih binc sipv mienv naaiv dauh sipv. Ih hnoi mbuo mv zeiz hnangv nor. M'deix naaic jiex mi'aqv oc. Ging-Sou mbuox yie mbuo gorngv m'deix naaic, daauh nzunc naaic nyei ngaengc waac naaic jiex mi'aqv. Daauh nzunc hnangv nor, zinh ndaangc yie mbuo hnangv nor, ih zanc hnangv nor naaic jiex mi'aqv. Mbuo bieqc hnyouv naaiv oc. Haaix nyungc loz nor ninh daaih jiex mi'aqv. Bieqc hnyouv nyei oc. Loz nyei daaih jiex mi'aqv. Aeqv, siang nyei bieqc daaih. Siang nyei bieqc daaih se dongh norm hlaax mv daaih Yesu cuotv seix naaiv, aeqv, dongh mbuo nyei siang-leiz naaiv se mbuo naaiv ei naaiv siang-leiz, mbuo ei siang-leiz sienx. Aeqv, loz nyei mbuo ninh jiex nzengc. Naaiv jiez gorn nyei. Aeqv, zien-zien mbuo ih hnoi doqc nyei Ging-Sou dongh naaiv, yietc zungv mangc mbuo doqc dangh naaiv oc. Doqc dangh naaiv liuz mbuo gauh buatc duqv mengh. Mv baac haaix zanc Yesu zoux sai mienh nyei gong gauh hlang jiex ninh mbuo, ninh mbuo nyei, hnangv ninh zoux mbu'ndongx mienh tengx Tin-Hungh caux mbuo, caux ninh nyei mienh liepc jiez siang-ngaengc waac gauh hlang jiex, gauh hlang, weic zuqc naaiv deix ngaengc waac, laengz nyei ngaengc waac nyei gorn-ndoqv se gauh longx. Siang-ngaengc waac nyei gorn-ndoqv se gauh longx. Da'cietv, se gorngv da'yietv, se gorngv laengz da'yietv nzunc nyei ngaengc waac dunh yunh nor, maiv zuqc aengx liepc da'nyeic nzunc ngaengc waac. Yietc zungv bieqc hnyouv naaiv ndaauc. Da'betv, mv baac Tin-Hungh nqemh ninh nyei mienh zoux dorngc weic wuov zanc ninh gorngv, Ziouv gorngv, Hnoi-nyieqc taux aqv. Yie oix caux I^saa^laa^en nyei zeiv-fun caux Yu^ndaa nyei zeiv-fun liepc jiez siang-ngaengc waac. Naaiv se mbuo buatc taux gorngv loz-ngaengc waac jiex mi'aqv, loz nyei ziangh hoc jiex mi'aqv. Se gorngv siang nyei, loz nyei maaih lamh longc nor, mv zuqc liepc siang. Se gorngv siang nyei haih, loz nyei haih tengx mbuo duqv njoux nyei nor, Yesu mv zuqc daaih cuotv seix. Yietc zungv bieqc hnyouv nyei oc. Se gorngv mbuo ei jienv leiz-latc, mbuo ei jienv mbuo loz-hnoi zaangc mienv, mbuo ei jienv ong-taaix mbuo daaih gux mbuo mbuox mbuo wuov, njuov jorm mv dungx ziqv, ziqv njuov jorm nor cingx mborqc mun. Naaiv ei benx leiz-latc nyei jauv oc. Hnaangx zaang mv dungx doh torng, hnaangx zaang doh torng se hnyouv nzaanx, naaiv se benx leiz-latc hnangv. Se gorngv ei zanc naaiv nyungc ih jaax mienh yaac hnaangx zaang mv doh torng mv baac yaac ih hnoi longc njormh hnoi leih, nyungc hnyouv ndongc wuov nzaanx laeh. Mbuo mv haih ei naaic nyei. Ih hnoi naaic, jang mbuo gorngv taux leih-cai wuov deix jauv se naaiv sueih binc wuov, mbuo gorngv mv taux naaic. Mv baac mbuo gorngv taux, se gorngv deix jauv mv lamh longc tengx mbuo nor, mbuo Yesu mv zuqc daaih nyei. Yesu mv zuqc daaih njoux mbuo. Mbuo ei jienv leiz-latc zoux duqv, mbuo ei jienv loz-leiz zoux duqv. Yesu mv zuqc daaih, Yesu mv zuqc daaih daic ziepc nzaangc jaax, Yesu mv zuqc cuotv seix yiem maaz-laanh, Yesu mv zuqc siouc nyungc-nyungc weic mbuo. Ih hnoi Yesu daaih weic mbuo, se weic zuqc loz nyei jiex mi'aqv. Loz nyei jauv jiex mi'aqv. Aeqv, siang nyei se daaih taux. Ih hnoi mbuo duqv Yesu naaic se benx siang, benx hlang jiex, hlo jiex oc. Hnangv nor mbuo buatc deix sou liuz nor, wuov mbuo gaanv naaiv dien dangh nqa'haav laanh mbuo daux gaux. Mbuo buatc taux wuov, mv kang aengx hnangv nor mbuox mbuo gorngv taux Yesu hlang jiex fai hlo jiex. Ih hnoi mbuo sienx Yesu, dongh mv norm hlaax cuotv seix bun mbuo mv dauh Yesu se Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Naaiv mbuo ei Yesu Hipv^lu Sou 8 zaang 6 yiemc, jang wuov mbuo bun nzaanx daaih, mbuo mangc taux mv baac ih zanc Yesu zoux sai mienh nyei gong gauh hlang jiex ninh mbuo nyei. Mbuo buatc mangc mv joux naaiv gauh mengh oc. Ih zanc Yesu zoux domh sai mienh yietc zungv loz-loz nyei. Yesu daaih za'naaic, haaix dauh sienx kaux Yesu nor za'naaic beu nzengc loz nyei jauv mi'aqv, loz nyei guangc mi'aqv. Aengx maaih Yesu gauh hlo jiex, gauh hlang jiex. Mv norm siang-leiz, mv diuh loz-leiz naaiv Yesu benx siang-leiz. Aengx mbuo mangc jienv mingh taux, buatc hnangv naaic ninh zoux mbu'ndongx mienh tengx Tin-Hungh caux ninh nyei mienh liepc jiez. Liepc jiez nyei ngaengc waac se gauh hlang. Ih hnoi mbuo mv longc loz-leiz aqv, mbuo kaux Yesu nyei leiz se gauh hlang gauh hlo. Mbuo mv zuqc gamh nziex loz nyei, maaih hnyouv loz-leiz daaih haih gamh nziex, mbuo zuqc gamh nziex ninh. Mbuo kungx gamh nziex siang-leiz se Yesu hnangv. Mbuo buatc taux naaiv liuz aqv, weic zuqc naaiv deix laengz ngaengc waac nyei gorn-ndoqv se gauh longx, se Yesu. Yesu ganh laengz ngaengc waac, Yesu ganh laengz daaih daic, yie daic weic mbuo aeqv, nyungc-nyungc sung nzengc. Aeqv, yie mbuo mv zuqc mingh baaix naaiv baaix wuov fai zaangc naaiv zaangc wuov nor, mbuo nor bieqc hnyouv nor. Aeqv, kungx kaux Yesu, Yesu hnangv nor gorngv hnangv nor zeiz aqv. Yesu ninh gorngv, yie gorngv yie ganh daaih daic div mbuo, yie ganh daaih siouc mun siouc kouv div mbuo. Liuz naaiv yietc zungv kaux Yesu gorngv nyei waac naaiv zeiz nzengc mi'aqv. Aeqv, yie mbuo mv zuqc maaih loz-hnyouv gorngv yie mbuo zuqc aengx maaih naaiv maaih wuov zuqc aengx fiou, zuqc maaih naaiv maaih wuov zuqc ei jienv zoux, mv ei se nziex mv zuqc mv duqv naaic se mv zeiz hnangv naaic. Se ei Yesu duqv oc, mbuo buatc duqv mengh nyei. Hipv^lu Sou 9 zaang 15 yiemc yaac gorngv taux weic naaiv Giduc zoux siang-ngaengc waac nyei mbu'ndongx mienh, weic zuqc Tin-Hungh heuc daaih nyei mienh duqv siouc ninh laengz bun yietc zungv nyei fuqv. Yesu, weic Yesu, Giduc joux waac se Yesu oc. Laengz nyei siang-ngaengc waac yaac zoux mbuo caux Tin-Hungh mbu'ndongx duqv njoux nyei mienh. Mv maaih ganh dauh aqv. Kungx mbuo caux Yesu maaih Tin-Hungh. Aengx nzaangc siqv nyei wuov liuz gorngv taux weic zuqc Giduc daic ziouc bungx nqoi mienh leih ndutv yiem daauh nzunc laengz nyei ngaengc waac ga'ndiev baamz nyei zuiz. Yesu daic naaiv yietc kang yietc kang nuqv mbuo buatc duqv mengh mengh nyei gorngv, Yesu mun, Yesu daaih tengx mbuo, div mbuo. Yesu daic div mbuo liuz, mbuo weic naaic aqv, bun mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei bungx nqoi nyei mienh. Mbuo mv zuqc maaih zuiz, mbuo mv hnangv baamh mienh nor maaih zuiz. Naaiv se mengh nyei Ging-Sou gorngv mengh mengh nyei mbuox mbuo, mbuo bieqc hnyouv taux gorngv naaiv nyungc, naaiv se Ging-Sou mbuox yie mbuo hiuv gorngv Yesu hlang jiex wuov dauh. Ih hnoi yie mbuo kaux Yesu hlang jiex wuov dauh, yie mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc. Dongh norm hlaax cuotv seix daaih tengx yie mbuo wuov dauh Yesu naaiv, dongh lungh ndiev mienh heuc Naa^saa^letv Mungv wuov dauh Yesu. Cuotv seix Naa^saa^letv Mungv, Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun wuov dauh Yesu naaic, ninh daaih liepc siang-ngaengc waac mouz mienh ei naaic, ziouc mv zuqc ei loz-leiz. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo mv zuqc ei hnyouv loz-leiz. Mbuo mv zuqc loz-leiz, gorngv taux deix loz-leiz nyei jauv, sieqv dorn zuqc ngamv baeqv deix hnangv loz-hnoi. Sieqv dorn ngamv nauc diex baeqv mbuo, ong-buoc mbuo. Aeqv, ndongc mbuo mv mbienc hnangv, mv hnangv nor zoux nor gorngv dauh mbuangz dauh nyaam mv zieqv leiz, mv zieqv kaeqv, mv ei leiz. Mbuo zungv ndongc mbuo kouv hoic jienv mbuo. Ih hnoi mbuo sienx Yesu daaih mv deix leiz naaic, mbuo mv zuqc ngamv baeqv, baac mbuo taaih duqv nyei. Mbuo mv zuqc taaih nauc diex, mv zeiz zuqc ngamv nauc diex, mv baac mbuo taaih ninh duqv nyei, se benx hnamv nyei jauv. Yie gorngv naaic ngamv naaic se loz-leiz, baac ih hnoi mbuo mv ngamv mbuo taaih duqv. Maaih deix wuov horpc nauc diex, nauc diex se gauh lunx. Oix horpc jienv ninh maa mv yiem, ninh hnyouv sie daaih, ninh benx gu'nguaaz mv baac ninh nyei ninh ndortv nzengc nauc diex nor, mbuo corc ngamv jienv horpc ninh hopv nyorx, corc maiv leiz zueiz. Mangc gaax deix leiz naaic hoic mbuo. Ih hnoi m'sieqv dorn yaac benx bungx nqoi nyei jauv, yaac hnamv taux aengx maaih camv nyungc bungx nqoi nyei oc. Mv zeiz gorngv taux wuov ngamv baeqv hnangv. Mbuo loz-hnoi sieqv dorn maiv leiz faaux dieh caux m'jangc dorn. Daix dauh baav norm baav jai mv lo daaih, sipv mienv daaih m'jangc dorn nyanc nzengc, sieqv dorn nqa'haav maaih auv-torng mv maaih yaac mv haih bun zoux. Yaac gamh nziex mv gorngv yietc joux weic zuqc leiz gorngv sieqv dorn maiv leiz caux m'jangc dorn nyanc hnaangx. Mbuo mangc gaax wuov loz-leiz naaic haaix mbuo hoic mbuo ndongc haaix. Ih hnoi mbuo duqv bungx nqoi, yie haiz maaih dauh sieqv dorn gorngv laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi bun yie mbuo m'sieqv dorn duqv caux m'jangc dorn zueiz jienv dieh nyanc hnaangx, loz-hnoi maiv leiz. Mbuo hnamv, mbuo mv gorngv go, mbuo gorngv taux nqaengc nqaengc nyei buatc deix deix jauv hnangv. Ih hnoi mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh bun mbuo haih duqv bungx nqoi nyei leiz. Mbuo haih maaih bungx nqoi mbuo mv zuqc leiz laaic gunv mbuo. We have departed from the law. Yie mbuo free religion, yie mbuo mv zeiz ei jienv leiz-latc, ei jienv zong-zei nyei jauv gunv jienv yie mbuo. Ih hnoi laengz zingh haic Yesu daaih taux, Tin-Hungh bun Yesu daaih taux bun yie mbuo loz-leiz nyei jauv yietc nyungc yie mbuo mv zuqc ei. Mbeix mbeix yie mbuo yaac daux gaux duqv, mbeix mbeix yie mbuo yaac mv zuqc mangc sou, mv zuqc mangc ei mienv oc. Yesu daaih bungx nqoi camv nyungc mbuo, mbuo gorngv mv nzengc mv baac mbuo gorngv deix gorngv deix mbuo jangx taux, gorngv zunv zunv gorngv nor mv maaih yietc nyungc loz-leiz gunv mbuo ih hnoi. Mbuo gaanv jienv mingh deix zuqc, ih buatc maaih laanh mienh zuov mbuo, zuov jienv mbuo ih hnoi. Da'cien mbuo gorngv taux se gorngv da'yietv nzunc nyei ngaengc waac dunh yunh nor mv zuqc ganh liepc jiex da'nyeic nzunc waac ngaengc waac. Ih hnoi mbuo gorngv, gorngv da'yietv nzunc wuov haih tengx mbuo nor, Yesu mv zuqc daaih cuotv seix. Yesu mv zuqc daaih liepc ngaengc waac gorngv, Yie daic weic meih oc, dorn zoih aac. Gauh aqv meih aqv muangx aac. Yie daic weic meih. Yesu mv zuqc daaih zoux naaic. Mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh. Yesu gauh hlo jiex Maa^ki^se^ndekv oc. Mv dauh janx, mv dauh zunh doqc mienh se ndaangc Yesu. Ninh mbuo funx mv dauh naaiv hlo jiex. Apc^laa^ham zungv zuqc mingh naaic ninh fongc horc nyei jauv hnangv nor. Ninh zungv mbuox Apc^laa^ham, Apc^laa^ham aah, gox jiex, mbuo hiuv duqv Apc^laa^ham gox jiex, mv baac Apc^laa^ham zungv corc zuqc mingh naaic gaax ninh fongc horc naaic hnangv nor. Yesu yaac aengx gauh hlang jiex mv dauh, gauh hlo jiex mv dauh, wuov Maa^ki^se^ndekv naaic. Yesu yaac aengx gorngv taux, Yie yiem ndaangc jiex. Mbuo yaac buatc Tin Deic Douh fai da'yietv Yo^han, Yo^han da'yietv wuov, lungh ndau maiv haaix nyungc, kungx doz ganh yiem hnangv. Doz se Yesu. Yesu yiem ndaangc lungh ndiev, Yesu yiem ndaangc maanc muotc. Yesu gauh hlo jiex Maa^ki^se^ndekv oc. Maa^ki^se^ndekv se yietc dauh zunh doqc mienh, se hlo jiex wuov norm hoc. Aengx ka'naaic naaiv Apc^laa^ham naaiv zungv oix zuqc mingh naaic gaax ninh fongc horc nyei jauv hnangv nor, ninh mbuox Apc^laa^ham fongc horc se hnangv nor hnangv nor. Liuz mv deix sou dengv jienv zinh ndaangc Tin-Hungh bun leiz-latc I^saa^laa^en Mienh wuov zanc, maaih Lewi wuov nyungc sai mienh zoux leiz-latc nyei gorn-ndoqv. Se gorngv Lewi wuov nyungc sai mienh zoux nyei gong haih bun mienh dunh yunh nor, weic haaix diuc oix zuqc aengx ganh maaih nyungc sai mienh cuotv daaih hnangv Maa^ki^se^ndekv wuov nyungc sai mienh, maiv fih hnangv Aalon. Se gorngv maaih daauh nzunc leiz-latc nyei liuc leiz mv deix jauv haih sung nyei nor, zungv zuqc maaih dauh daaih gauh hlo jiex Maa^ki^se^ndekv yaac gauh hlo jiex Aalon. Naaiv se mbuo buatc duqv mengh naaic. Ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv mbuo mv gorngv camv, mbuo gorngv taux naaiv siang-hnyangx haaix nyungc benx loz nyei guangc nqoi, jiex nqoi. Loz nyei leiz hatc mbuo nyei jauv naaic mv maaih nyungc. Mbuo mv zoux naaic mv duqv naaic mv maaih. Gorngv muonc nor, maaih camv nyei lorqc. Mbuo yaac bieqc hnyouv dorngc ziex nyungc gorngv mbuo sienx Yesu daaih yaac corc zuqc ndau wuov gu'nguaaz mbuo njormh zoqc, mv gu'nguaaz cuotv ga'ndau heuc, tov mbuo nzuonx oc, nzuonx. M'nziex zanc zuqc maaih nyei mv bei, mv hiuv oc. Naaic loz-leiz zeiz, gu'nguaaz lungh muonz ba'laqc nyiemv zungv, mbuo duqv ninh hnyouv sie, duqv ninh ga'sie mun haaix ndau mun, mbuo mv hiuv gorngv gu'nguaaz cuotv ga'ndau mingh, tov mbuo nzuonx oc, sienx bieqc haaix dauh biauv, mbuo ndortv haaix dauh biauv. Naaic yie mbuo ei loz-leiz zoux nyei, Yesu mienh mv zoux naaic nyei. Yesu mienh daux gaux hnangv mbuox Tin-Hungh, liuz dorh mingh morz, gu'nguaaz longx aqv, mbuo mv zuqc zoux naaic. Naaiv se mbuo gorngv muonc nor camv haic, mbuo gaanv jienv gorngv siepv deix. Da'betv wuov, jangx gorngv taux da'betv hnangv, da'betv nor mv nor dorngx aqv. Mv baac Tin-Hungh nqemh ninh mbuo, ninh nyei mienh zoux dorngc weic zuqc, weic wuov zanc ninh gorngv, Ziouv gorngv, Hnoi-nyieqc oix taux, yie oix caux I^saa^laa^en Mienh nyei zeiv-fun caux Yu^ndaa Mienh nyei zeiv-fun liepc jiez siang-ngaengc waac. Ziangh hoc jiex mi'aqv, nyutc zeiv jiex mi'aqv. Beiv taux hnangv Baulo gorngv taux wuov, mbuo gox mv zoux fu'jueiv sic naaic, mbuo nyaah jienv ndongc mbuo naaiv mingh caux mienh lunx mienh souv ndau, mbuo zungv haiz mv puix. Mbuo hnyangx 60 nyei cietv, mv gorngv lorqc, wuov mbuo 30 zungv mingh caux wuov 15, 16 hnyangx fu'jueiv, liuz mbuo gorngv lunx fu'jueiv waac, mbuo mingh caux wuov ndongc mbuo yietc mbuo zungv haiz mv hnangv yietc deix. Aeqv, mbuo mangc gaax naaiv loz-leiz naaic jiex mi'aqv. Ih hnoi mbuo dorh loz-leiz daaih zoux naaic, mv tengx yietc deix mbuo nyei aqv. Dangh yie gorngv joux wuov, nqa'haav laai, naaiv se mbuo buatc duqv mingh. Aeqv, naaiv yaac daaih gorngv deix mv baac gorngv taux wuov, naaiv siang-leiz oix fapv jienv meih nyei mba'nziu gorn. Aeqv, yiem hnyouv gu'nyuoz, i joux wuov yie zoux daaih ganh norm setv nyei underline jienv wuov, gorngv camv yaac zoux ziangh hoc ndaauv nyei. Ih hnoi mbuo nyei siang-leiz naaic, mbuo nyei Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, gorngv yie mv nyungc siang-leiz meih mbuo yietc zungv dorh daaih fapv jienv meih mba'nziu gorn, dorh daaih an jienv meih hnyouv gu'nyuoz gorngv ih hnoi mbuo yangh siang-leiz. Ih hnoi mbuo mv zuqc yangh loz-leiz, mbuo mv zuqc ei loz-leiz. Naaiv se mbuo maiv qangx doqc mbuo gorngv hnangv hnangv deix dien. Mv baac gorngv taux 11 se ninh mbuo haaix dauh maiv, yaac mv zuqc njaaux ninh fu'jueiv, yaac mv zuqc njaaux gorx-youz, yaac mv zuqc njaaux laangz zaangc mienh gorngv, meih naaic meih zuqc ei loz-leiz. Ih hnoi mbuo hoqc benx siang-leiz, mv zuqc mingh njaaux haaix dauh gorngv meih zuqc yangh loz-leiz. Mv zuqc mingh njaaux haaix dauh gorngv meih zuqc ei naaiv ei wuov, kungx ei Ging-Sou, kungx ei Yesu daaih njoux mbuo nyei leiz hnangv. Se gorngv taux mv zuqc njaaux mienh camv, mv zuqc njaaux fu'jueiv, mv zuqc njaaux gorx-youz gorngv meih zuqc ei loz-leiz. Nzunc baav mbuo gorngv buatc fu'jueiv fiem-fingx mv yaac mbuo zungv gorngv mbuo sienx Yesu mienh mv hnangv naaic zoux, mbuo mv hnangv naaic gorngv. Mbuo zungv zuqc goiv ninh mbuo oc. Mbuo mv zuqc mingh mbuox mbuo fu'jueiv oix zuqc ei jienv loz-leiz. Gorngv taux loz-leiz naaiv gorngv daaih yaac camv aqv. Mbuo gorngv naaiv hnangv daaih meih bieqc hnyouv gorngv loz-leiz siang-leiz hnangv nor. Haaix nyungc benx loz-leiz meih daaih hiuv nyei, haaix nyungc benx siang-leiz meih daaih hiuv nyei. Hnangv nor gorngv nor gauh hnamv jienv dien. Oix bun mbuo yietc zungv bieqc hnyouv, mv baac nqa'haav laai se zuqc gorngv joux gorngv taux ih hnoi mbuo ei siang-leiz fu-sux Tin-Hungh. Baulo fin-saeng gorngv taux da'nyeic Ko^lin^to da'faam zaang da'luoqc yiemc ninh gorngv, yie mbuo, bun yie mbuo haih ei jienv siang-leiz, siang-ngaengc waac fu-sux naaiv siang-leiz, siang-ngaengc waac nyei, siang-ngaengc waac se yie mbuo maiv zeiz ei fiev daaih nyei leiz-latc zoux. Yie mbuo ei Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux. Fiev daaih nyei leiz-latc bun mienh zuqc daic. Singx Lingh bun mienh maaih ziangh maengc. Buatc duqv mengh nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv nyei jauv se yie mbuo mv zuqc ei loz-leiz duqv nyungc tengx haaix nyungc yie mbuo. Ei yie mbuo ganh nyei loz-hnyouv yaac mv tengx nyungc yie mbuo. Kungx ei yie mbuo nyei siang-hnyouv, ei yie mbuo nyei sienx Yesu nyei jauv hnangv. Naaiv se siang-hlaax, Loz-hlaax naaiv bieqc dinh norm leiz-baaix siang aqv, yaac norm hlaax liuz Yesu cuotv seix laaix, mbuo hoqc naaiv njoux nzunc baav. Mbuo zungv mv hoqc naaiv, mbuo zungv mv gorngv naaiv. Tov meih ih hnoi jangx mv duqv mv baac jangx gorngv loz-leiz mbuo mv ei aqv. Mbuo ei siang-leiz hnangv. Aengx nqa'haav haaix, yie gorngv taux deix dien, weic zuqc mbuo gorngv naaiv yaac nduov, mv gorngv naaiv yaac gauh duqv bieqc hnyouv deix faaux gemh njiec suang nyei jauv gauh hec deix. Maaih mienh sienx Yesu daaih lauh yaac mingh gemh gorngv ih hnoi meih dorh jienv jai-jaux daaih se mv duqv orv. Ih hnoi meih dorh jienv jai-jaux daaih se mv duqv njeih, daaih mv duqv mbiauz. Naaic meih ei loz-leiz zeiv. Siang-leiz mv gorngv naaic kaux Yesu gauh hlang jiex zeiv. Meih fungc zoux naaic dorh lungh dorngh, ih hnoi meih dorh jienv orv daaih se mv duqv orv naaic, loz-leiz niaa. Ih hnoi meih dorh jienv jai-jaux daaih njang naaic, daaih baac mv duqv mbiauz naaic, naaic loz-leiz zeiv, meih mv ei Yesu zeiv. Yie gorngv naaiv se yietc norm nyungc zeiv hnangv, mv baac maaih gauh camv naaic. Loz-leiz nor mbuo mingh gemh mbuo mv dorh orv, beu zinh nzauv hnangv. Dorh orv nor buonv mv duqv orv. Mbuo siang-leiz mbuo kaux Yesu, haaix zanc oix duqv fai mv duqv naaic, Tin-Hungh zeix ziangx njeih, zeix ziangx mbiauz, oix duqv mv duqv, ih hnoi ngaatc mbiauz, ngaatc diuh mv ngaatc, buonv duqv mv duqv naaic, yie mbuo siang-leiz yie mbuo kaux Yesu, Yesu hlo jiex, oix duqv mv duqv naaic, benx wuonc qiex nyei jauv, ziangh hoc nyei jauv. Yie mbuo mv haih dorh gorngv yie mbuo nyei loz-leiz hnangv nor, siang-leiz hnangv nor, yie mbuo mv haih dorh daaih zorpc jienv longc. Matv^taai Sou yaac gorngv mbuox yie mbuo gorngv, yie mbuo mv haih dorh loz-ndie daaih mbiev hoc tong, siang-ndie daaih mbiev loz-houx. Bieqc taux siang-hnyangx mbuo weic zuqc jangx naaiv oc, nyungc benx loz-leiz.